tangka nangne, BJP atangka nangne. Tangka ajoine khei chepavir nangne, lahai atangka en nangne. Lasi don atum, pini a-video ke ladak Langparpan Tisso arong along APHLC mass joining program alongsi neli dolo. Lapen neli ladaksi kangchetong pen video sitame neli nangsemar pen kadokave aphan ta paklang ponlo, lapen nanglangdun bomnon kechen pen kejut an si akehai J I Kathar, lapen Bikram Hanse, kadokave pusitame ladaksi dolo. Lasi alangtum jumesen jumesen lam than pon pusitame nangtum thek pon nangpo. Lasi kechen pen kejut an nanglangdun, lapen channel akimi lang pote like, subscribe abangke pengri jari noi. Like, comment, lapen subscribe. Lapen de, neli channel along nang subscribe dun vek tha. Lapen langmesen langmesen a-video nanglitum aphan mo ephrang sitame neli nangpaklang pon bompo. Lasi chorolo, kurvang. Vote pen case nanghaidetlo. Lasi nanghaidetsi ilitum labangso aron pini arni ke APHLC jongsi kedamtang election pen chenglok, MLA pen chenglok, ilitum haidet son tangte hala separate voter list kasemar abangke nang an ke tang-etpo. Sita ilitum APHLC atum Assembly along ta ingnidun longledet, Council along ta nangpangnidun longledet apotsi pini arni anta High Court pen order chevandet aron anta pini Council along tophrong atum Tuliram Ronghang akehai kejapon halabangso a-Team Karbi Anglong atum. Don si dak Kopli along la pini dak meeting kedo ke Langparpan Tisso arong. Dak nelitum kedo ke lasi monit atum aning arong phro lo, ilitum APHLC keklem pen ajok. Athema APHLC atum aron ateng pensi keklemlo, chechok chetheng thepin pensi keklemlo, lapusi rat atum lasi nonke itum alongsi nang support dunlo. Lapen non la kedamtang dak Zonal Festival la Langsibu aklam along pusitame kehai Doctor Tuliram Ronghang abang alangli kipupon la re-election alam aputhak kipupon abang nang kopisi pachini pon ne dak. La re-election alam abangke alanglitum kachini kangtungte puchot anat le. Neli kachini ateng ke. Ana neli kachini puta neli ning kehang kachini abang kali. Hala Constitution along ketok, Article 243M along kipu. Tribal unity long live. Tribal unity long live. Rat kachesong pangtang nang ma? Rat kachesong pangtang nang ma? Rat kachesong pangtang nang ma? Hemprek longle ti. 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 No Autonomous State. No Autonomous State. J I Kathar long live. J I Kathar long live. J I Kathar long live. APHLC long live. APHLC long. Ma katai long ya, ekdom bokor bokor kan hini pro. Arvi dayang. Arvi dayang polio. Satu arvi bang, dekat lo. Ni ra ko-an ne pleng-etlo. 272 adon si dak Kopili along. La pini dak meeting kedo ke Langparpan Tisso arong. Dak nelitum kedo ke lasi monit atum aning arong kro lo, ilitum APHLC keklem pen ajok. Athema APHLC atum aron at abangphu bang nelitum hisap ponpedetlo adon. Adon si 96 houses. 96 houses. Lapen nelitum chiklo ejon aphrang kedamtang chiklo ta 162 houses. Dak Kopili homosti pen APHLC lo.